Haino hai sak sak kotok sorwi thwikha khoroksa third semester o pori tongnai Asmi Rungriang mungwi. Patimung patikha Agartala ni AD Nagar Milan Chakra o. Koktwma o saimankha hamjakma chwla Jimmy Halam bai sal kisa swkang kok banglaimani. Phiyaba tini kokti salo diporni 2:30 wngya kheba 3ta ni jorao haino Jimmy Halam eba kheba bini boyfriend ni nok barao no kotok sojak mankha. Phiyaba tabukso jora saimanya kho tamungwi thwikha, sak sak de thwikha eba kheba kebo de bono bwtharkha. Abono naicherwi tongo tabuk AD Nagar ni police tei tamo yapri seno o patimungno twiwi khwnai naidi. Abo hai khe Tiprasarok Agartala phaiwi rwng swrwngnai hwnwi kotok sorwi thwilai tongmani mangpili. Kwthwi nukmani omo bor jagani, bahai khe thwikha omo? Obo bwrwini nok khai to Khedasora. Hwnkhe chwng boro phai nukmani ko bo bathroom no kwlaijak pura. Ri to borok sao agini simi mane bo wngkok gona o je tusuri kha, obo agini simi no khulok paijak borok bini chwla. Hwnkhe bono bathroom ni kona o no hai kwlai manjak. A bwrwi khe boro tong? O bwrwi khe oro de bara tong na khe alka? O bwrwi oro ya bara. O bara khe swbani? O bara khe Jimmy Halam de hing. Tama Halam jani, buma exact ang sai maya tongkha. Bini hamjakma chwla? Bini hamjakma chwla. Bini aro bara tongmani ta? Tini khe thwikha ta bo? Tini khe thwikha. Para hwnkhe Khedasorani? Para, bwrwini para Khedasora. Bwrwi hwnkhe bor jaga porwi tongmani? Women College. Bwswk semester? Third semester po. Third semester po. Nok khe tamo khlai? Ang khe bini emne relative no khlaio, bini aunty khlai kha ta. Hwnkhe omo tamo wansuk, omo khe bo phasi chai thwimani na khe borok agini simi walai laijak omo hai? Obo exact sai maya wng tongkha, bo bini chwla sao, wngko miyan simi borok walaijak hwnya. Tamo topic twiye borok walai kha, bo to sai maya, miyan simi walai ma po. Hwnkhe tini oro khe bathroom o kwthwi mankha hai hinwi sao ta bini chwla. Bini mote khe bini ani mote o thik khe buji maya wng tongkha, karon chwla sao miyan simi walai mani hinwi sao, hwnkhe chwla bo. Khe bini chwlani yak rok kisa kisa scratch rok nukjak kha. Khe bwrwini body o bo emne body khe to nukya kintu bukung twi kisa thwi phaima rok hai de khe nugo ta. Abo thik khe sai maya wng tongkha. Bwswk rok boyos wngkha na bwrwini? Bwrwini third semester hwnkhe bwswk wngkha sudu 22 rok wngna. Abo exact sai maya wng tongkha ta. Hwnkhe bini guardian rok khe tabuk phai de tongo? Bini guardian rok phai tongo, sokphaiya kho. Borok Panisagar o sokphaikha hinwi sao. Nwng khe tamo khai tongo? Ha? Nwng khe tamo khlai tongo abo? Ang de? Oro no nok bara tongo ang bo. Acha, acha. Ang kisa khnakha, oro khoroksa mwnai, bo bini room o dorja kholiya suicide khaikha hinwi khnakha. Bo Women College o porio third semester o. Omo chwlani nogo phaiwi borok walaimani 2 din kakha bo. 2 din kama pore borok tini tamo jani wngkha siya nok rok ekdom, ekdom ongo room rok ekdom moila manwi rok khita laijak hai. Hwnkhe chwng check khaikha hwnkhe bwrwi khe suicide khaijak hinwi sao. Chwla no phai nukha, chwla kap tongmani, hwnkhe chwla no police romwi twlangkha. Aboni pore ang sanai naidi, chini Tiprasa bara Agartala tong tongo, bini para hwnkhe Khedarsora se, Damsora side ni. Oni Rung Riyang, bini mung khai naidi, chwla hwnkhe Halam. Tamo hwnkhe chwla ni mung? Jimmy Riyang, oh, Jimmy Halam. Aro Agartala tongwi buma bupha pori tongo chwng, atwi khe suicide khai thwi tongo, obo chaya. Ang joto Agartala phainai parents rokno bo sanai, nini bwsano norok kisa bujok di, naidi, khiyal khaidi, norok khiyal khaima khe bwsarokno bo ang request khainai student rokno, mwnai rokno. Norok Agartala bara tongwi atwi rok step rok ta nadi. Life o kwbangma borok phainai thangnai, but noni life waisa se phaio. Buma bupha nono aswk kosto khe pori rwo, norok Agartala phaiwi oro bara phai hai khe thwikha hwnkhe le nini ma buphani future rok boro thangnai, norok kisa uansuk di. Ang special kwbangma Agartala tabuk atwi hai ruk kwphama hai se wng tongo, virus hai wng tongkha. Khorsa khorsa tini oro khwna oro daily borok Tiprasa rok thwi tongo. Ang please mwnai rokno nono request khaio atwi ta wng di, kaham uansuk di. Chwla thangthu phainai tongnai, norok chwlani bai ta uanadi, norok buma bupha tongo, buma buphani kok khwnadi, buma bupha jekunu problem kha norok chwngno sadi, nini buma buphano sadi, kok pirdi, sajung sajung tongwi walai suicide khaima bai chini problem solve wngya, tabuk thwinai le thwi thangkha, bini buma bupha rok onek kosto wngnai, tabuk phano se Kumarghat o bini buma bupha rok sopaiya kho. Chwng abono loge loge khobor mankha Agartala ni, chwng TISF loge loge khobor mankha, chwng phaikha, phai chwng je chubama se tabuk postmortem khaijaknai, postmortem thangwi chwng chubanai hinwi asugwi chwng ta sujara hor jora naisingjak. Bo area o thwikha o bwrwi? Nono, o abo area to AD Nagar, TB Town ni 4 number goli. Acha, chwla khe tamo khai? Chwla bo BBMC o third semester porio.